Алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерриг а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар, шен дин леладар лойла вайна. Вай тӀаьххьара белхаш дийцира, цхьацца деза Ӏибадаташ дийцира вай. И Ӏибадаташ динарш кхана догӀучу къематдийнахь, оцу махьшар майданехь, цара бала царна Дала байбийр болуш, оцу халонашех Дала уьш хьалхабохур болуш, цхьацца деза Ӏибадаташ дийцира вай. Тахана вай кхидӀа а иштта охьадолхуш дуьйцур ду, оцу дийнахь Ӏесачу нехан, дуьнен чохь Ӏеса хила болуш болчу нехан, церан хьелаш муха хир ду, церан хьелаш боккхачу кхерамангахь, халонгахь уьш хилар, уьш оцу халонга бигнарг, дуьнен чохь цара дина хила долуш долу хӀун белхаш бахьана долуш дара церан уьш декъаза бовлар, иштта уьш оцу хьоле бовлар, оцунах лаьцна и белхаш буьйцур бу вай. ХӀора а АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, ширк дарх, куфраллех цӀена а волуш, хила волуш волниг а иза цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала оцу дийнан халонашех кӀелхьарвоккхур ву иза. Делахь а дуьнен чохь цхьацца Ӏеса хӀумнаш лелийна, Делан цхьацца Ӏумранаш кхочуш ца деш, Делан дозанаш кхедош хила болуш болнаш, уьш бусулба балахь а, хӀетте а цхьаболчарна боккха бала хир бу оцу дийнахь, дуьнен чохь шаьш лелийна хила долуш долу хӀумнаш бахьана долуш. Уггаре хьалха схьавалийна а, оцу дийнахь балангахь хир болуш болчарах, маниӀу закати, закат дӀа ца луш хилларг. Закат дӀа ца луш хила болуш болнаш, церан хьал а чӀогӀа кхераме хир ду оцу къематдийнахь. Церан боху а чӀогӀа кхераме бу, хӀунда аьлча Делан хьакъ дӀа ца деллера цара. Дала шайна делла хила долуш долу даьхнин тӀера Делан хьакъ дӀа ца деллера цара. ТӀаккха мискачу нехан хьакъ дӀа ца деллера цара. Цундела АллахӀ Дела оьгӀазвахана хир ву царна оцу дийнахь, цара бӀаьрмецкалла яр бахьана долуш. АллахӀ Дала шайна комаьршо йиннашехь, хӀетте а цара бӀаьрмецкалла яр бахьана долуш, шен хьакъ, мискачу нехан хьакъ цара дӀа ца далар бахьана долуш. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила валахь АллахӀ Дала шена бахам а белла, цунах закат дӀа ца делларг мила валахь боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен закат, шен барам, шен дегахь долуш долу даьхни закат бараме кхаьчча, и шен Дала деза шеренга долийла иза, я кортош балахь, шен кхача езаш хила йолуш йолу кортош хьалаюьзийла цуьнан даьхни. Оцунах закат дӀа ца деллаш, مثل ماله يوم القيامة شجاع أقرع له زبيبتان. Йоккха шиъ къомцур йолуш, йоккха шиъ къомцур йолуш, цхьа ирча текхарг йийр ю цуьнан даьхнех боху Дала кхана догӀучу къематдийнахь. И текхарг тӀаккха тӀаьхьа ер ю цуьнан, массо а агӀор хьа а лаьцна хьаьрчар ю и цунах боху. Цуьнан хьаьрча а хьаьрчина, цуьнан бете хьа а еана, цо эр ду боху: «أنا مالك», ша ду-кх хьан даьхни аьлла, и эр ду цо. Ахь дӀа ца луш, бӀаьрмецкалла а йина, ахь канзина, къонсина, хьайна латтийна хила болуш бу хьан бахам бу-кх ша бохуш, юха иштта а цунах ка деттар ду, тӀаккха цо хьийзор ву иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ара аят дийшира Элчано тӀаккха: «ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم». Хьо ма мотталахь, ша шайна дуккха а даьхни делла, хьал делла, аьтто белла, ницкъ белла хила болуш болу нах, цара шайга делла хила долуш долу ша шен даьхни, тӀехь цара бӀаьрмецкалла а йина, уьш и даьхни шайна дууш, молуш, и шайна дитина, шайна хьийзош, шайн синкъерамаш хьийзош нагахь санна уьш Ӏаш балахь, уьш диканехь бу ма мотталахь, цара дийриг шайна, царна дика ду ма мотталахь. «بل هو شر لهم», муххале а цара дийриг царна гӀо ду хьуна боху. Царна гӀо ду иза, царна балех дер долуш ду иза. «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь цара бӀаьрмецкалла, шеца бӀаьрмецкалла йина хила болуш болу и церан бахам АллахӀ Дала царах церан ковш тосур бу иза. Аьлла, иштта и аят хьадалийра. Кхечу аятангахь: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم». ХӀара цхьа аят ду а дезара, закат дӀа ца луш волчу хӀоранне а. Шайн даьхнех канзина, канз хӀун ю, цу тӀе дӀа а ца духкуш. Халла хьайна тӀехь хала а духкуш, и цунах хьакъ дӀа а ца луш, мисканна гӀо а ца деш, хьайга шорта бахам боллушехь, хьайга орца доьхучун цхьа а гӀо а ца деш, цуьнан бӀаьрмециг кала а йина, эцу хьайн даьхнех Деле а вина, и даьхнех канзина лаьттара, дешех, детех, бахамашех, дуьненан даха бахам ша берриге а юкъабохур бу. «ولا ينفقون في سبيل الله», Делан некъа тӀехь, Дела резавархьама, сагӀина, закаташ дӀа а ца луш хила болуш болнуш, царна кхаъ баккхийла ахьа, ай Мухьаммад, бах сийлахьчу АллахӀ Дала, лазош долу Ӏазабаца. Муха хеташ ду? Лазош долчу Ӏазабаца кхаъ баккхахь, «يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون». Цаьрга эр ду оцу къематдийнахь, церан даьхнех, и деши дети кхела а кхелина, иза тӀаккха лала а дина, цунах даккхий аннаш дийр ду. Юха и аннаш жоьжахатин цӀерца цӀе а деш, церан яххьаш тӀе Ӏуттуш и шала даллалц. Церан агӀонаш тӀе Ӏуттуш, церан дилханаш тӀе а Ӏуттуш, массо а агӀора, церан даьхнех, иштта аннаш а дина, иштта цӀерца дага а дина, дох а дина, цӀе а дина, оцуьнца Ӏазап лур ду царна кхана догӀучу къематдийнахь. Цаьрга бохур ду тӀаккха, и Ӏазап лучу хенахь, цаьрга бохур ду: «ХӀа, хӀара ду-кх аша дуьнен чохь бӀаьрмециг калйина, хонсина, канзина, Делан хьакъ дӀа а ца луш, лаьттина хила долуш хӀара даьхни хӀинца Ӏовшийна, хӀара Ӏазап бохуш, иштта Ӏазап лур ду», боху закат дӀа ца луш болчарна. Буй и боккха кхерам аьлча, вай, валлахӀи, бу. Мел боккха кхерам бу иза? Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала белла боккха кхерам бу иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, деши даьхни долуш цхьа а ма вац хьуна, дешех, даьхнех цо Делан хьакъ нагахь санна и закат дӀадалар хьакъ цо кхочуш ца дахь, кхана догӀучу къематдийнахь, и цунах, дешех, детех и лала а дина, царах даккхий аннаш а дина, аннаш аларх, цунах деха эчги, пластинка эр ду цунах, хӀун эр ду цунах. И а дина, иза жоьжахатин цӀергахь дох а дина, оцуьнца жоьжахатин Ӏазап шена лур долуш бен. ТӀе Ӏуттур ду цунна и тӀаккха, и цӀарула цӀе а дина, жоьжахатин чохь дох а дина, хьа а деана, тӀе Ӏуттур ду цунна иза, и тӀе Ӏоьттина меттиг тӀера иза хьадоккхур ма дац цунна, и эчиг шала даллалц. И дешех, детех долуш долу эчиг шала даллалц. Юха хьажош тӀе Ӏуттур ду царна иза. Юха хӀоъ а волчу иштта Ӏуттур ду царна. ХӀоъ а волчу иштта Ӏуттур, иштта и эчиг шала даллалц, царна тӀе дӀа а ца доккхуш. Юха и шала делча, юха а цӀе а деш, юха а эца жоьжахатин цӀергахь юха а дох а дой, юха а иза Ӏазап луш лаьттар ву иза боху. Иштта дӀаер ю цунна хан бо, цхьа хан ер ю цунна, жоьжахатин чу вахана а вац хӀара хӀинца а. Жоьжахатин чу а вахале дуьйна ду хӀара. Эцу ден чохь иштта Ӏазап лур ду цунна боху, 50 000 шо санна гена доккха хила долуш долу, эцу къематде дӀахӀоьттина хила долуш, эцу ден. 50 000 шарахь иза Ӏазапехь хир ву иза. Дуьнен чохь закат цо дӀадалар, ца далар бахьана долуш. Цул тӀаьхьа, тӀаккха хьесап хӀума чекхдаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха билгалдер ду цунна, ша муьлхачу охӀланах ву, إما إلى الجنة وإما إلى النار, я жоьжахате, я ялсаманен чу, тӀаккха Дала дӀахьажийначу дӀаваха а везар ву иза боху. ТӀаккха элчане элира: «ХӀай Делан элча, деши дети, тӀехь бӀаьрмециг калйина, цуьнан хьакъ дӀа ца деллашна бийцира ахь. Дуккха эмкалш йолчун хьакъ муха хир ду?» аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я дуккха эмкалш йолуш, царах закат дӀа ца луш хила болуш болу нах АллахӀ Дала ерриге а цуьнан эмкалш цхьана шерачу латта тӀе дӀа а хӀоттийна, уьш анда а йина, яккхий а йина, цаьрга хьоьшуьйтур ву иза, уьш егге а цуьнан тӀехула чекхъевса хьоьшуш ницкъ бийр бу цунна. Юха а хьа а йохуш, юха а хьоьшуш, даимана а ша закат дӀа ца луш хила долуш эмкалшка хьоьшуьйтур ву иза боху АллахӀ Дала». Юха элира Делан элча, тӀаккха бежан, уьстагӀий, цу тӀера закат дӀа ца луш верг аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а элира боху, иштта цо а бежан, тӀаккха уьстагӀ, цу тӀера закат дӀа ца лахь, уьш а, тӀаккха кхана долчу къематдийнахь шерачу аренгахь цунна тӀехоьцур ю уьш, цара юха а хьоьшур ву иза, шайн маӀаш Ӏуьттур ю цара, массо а агӀор иштта Ӏазап луш, уьш цӀа тӀехйолуш, юха а схьа а яло, юха а тӀехйохуш, иштта цаьрга хьоьшуш, цаьрга маӀаш Ӏуьттуьйтуш, и къематде, и дӀахӀоьттина хила долуш долу и маьхьшар-де 50 000 шарахь лаьттар ду аьлла-кх вай иза. 50 000 шарахь иштта цаьрга хьоьшуьйтур ву иза Дала. Оццул сийсазалла хир ю цунна. ТӀаккха билгалдер ду цунна, и хьесапе дӀадаьллачул тӀаьхьа, ша ялсаманен чу воьдахь, я ша жоьжахатен чу воьдахь. Муха аьлла хета шуна тӀаккха? Ма боккха болх бу иза, буй? Иштта дуккха а ду, эцу закат ца луш болчеран хьокъехь, делахь цу тӀехь кхачо йо вай. Закат далар, иза а бусалба динан баккхийшех цхьа бух бу иза, и ца далар, ламаз ца дар санна, цунна улле дӀахӀоьттина болх бу иза, закат догӀуш делахь, и закатах дан дела дезаш долу хьакъ дӀадалар. Даьхни делахь, и даьхни таханлерчу деши дети меха ца мах хӀоттийна цуьнан, 370 эзар ахча хьоьгахь делахь, и ахча хьан шеринга а даьллехь, дӀадиллина хуьлийла иза. Я тхьо цхьаьнга лело делла хуьлийла иза. Эцна тӀера шо дӀадаьллачу хенахь, шиъ ах процент тӀера схьа а вуй, къа хьа а къастийна, иза мискачу нахана дӀадала дезаш. Нагахь санна хьан эмкалш елахь, иштта кхунех динчул эмкал, тӀера оццул, эцна де эмкал тӀекхетахь оццул. Юха бежан делахь, уьстагӀ балахь, цуьнан, 30 бежан дала, цу тӀе дӀадолалой, 40 уьстагӀ балахь, цу тӀе дӀадолалой, шайн цифраш ду цигахь, беха болх бу иза. Закат дала гӀерташ волчунна хаьттича хьанна хатта, алхьамдулиллахӀ, шортта и хууш, дешна вай болуш бу. Цундела закат иза ца далар боккха кхерам бу. Закат дӀадала деза. Тахана хьан вузархи, хьо до, хьайн луъ-луъург деш ведда лелар пайда бац, кхана хьуна вала везаш ву, АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш ву. Цуьнан совнаха хьан хӀума я яц. АллахӀ Дала хьо зуьйш хьоьга делла ду и даьхни. АллахӀ Дала хьо зуьйш делла Делан даьхни ду хьоьгахь дерг, хьан хӀума я яц. Цундела Делан хьакъ дӀадала деза. Аса атто болчара и дала ма-деззара и закаташ дӀалуш балахьара, махкахь миска стаг хир вацара. Ша берриш дика Ӏаш хир бара. АллахӀ Дала нисдина иштта низам дара хӀара. Хьоладайша шайн, тӀера эццул кӀезиг дакъа дӀаделча а миска нах ца буьсуш, бусалбачу нахана юккъехь. И закаташ кхачам боллуш дӀалуш хила йолуш йолу зама, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз волу замангахьа закат дӀадала стаг ца карош елла. Бусалба нах, закат дӀадала стаг ца карош. Закат дӀадала миска стаг ца карош. ХӀунда лелла аша оцу замангахь? Оцу замангахь болуш болу хьоладай берриге закат луш хила дела хилла. Берриг закат дӀалуш бара. Делан хьакъ дӀалуш бара, мискачийн хьакъ дӀалуш бара. Хьо закат дӀадала ваханчарна миска стаг лоьхуш делара. Воьдара ваханча, жима хьалхо веанехьара ша хьоьгара хьаэцна хир ма дара закат. Хьалхо дала ма делий шена олий, миска стаг хьа ца оьцуш, иштта ваьлла лелара боху. Цундела Дала чӀогӀа нисдина низам ду иза. И низам вай лардан дезаш ду, вай бусалба далахь, вай Делах кхоьруш далахь, Делан элча везаш далахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закат мискачийн хьакъ ду, Делан хьакъ ду иза. Цул тӀаьхьа оцу маьхьшар майданехь шайн хьелаш чӀогӀа кхераме хир долчарах бу хьуна ал-мутакаббирун, куралла еш хила болуш болу нах. Шайн дегнаш чохь куралла йолуш, шайн хьолаца а, шайн дегӀаца а, шайн белхашца а кураллаш еш хила болуш болу нах, церан боху чӀогӀа тиша хир болуш бу оцу денахь. И куралла иза йоккха вон цамгар ю иза. Шегахь иштта цамгар кхетта хила волуш волу стаг хӀаллаквеш. ХӀаллакво цо. والمتكبر لا يحبه الله تعالى. АллахӀ Далла везаш вац иза. Кура и вай, АллахӀана и везаш вац хьуна. АллахӀ Дала ойбур волуш вац. Я дуьнен чохь ойбур вац, я кхана долчу къематде муххале ойбур вац АллахӀ Дала иза. بل لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Жимма шен даг чохь куралла йолуш хила волуш волниг, иза а я ялсамане чу а гӀур вац хьуна. Цу хьокъехь Ӏеламнаха боху, я дуьххьара гӀур вац иза, я цкъа жоьжахатин чу валча гӀур ву иза делахь. Муха делахь, боккха кхерам бу цуьнан цигахь. Муьлхха маьӀна хьадаьккхича боккха кхерам бу. Дуьххьара чу ца вахча, цкъа мацца а жоьжахатин чу ваха ца веза хьо дахь. Я цхьана хьесапехь латта ца веза хьо. Боккха бох бу иза. Делахь вайн билгалдолу хӀун ду аьлча, куралла АллахӀана езаш ца хилар. Кураллех Далла уьш ца безарел совнаха, шайн дегнаш цӀена долуш хила болуш болу, шайн кхоллам цӀена болуш хила болуш болчу адамашна а ца веза кура стаг. Хьекъал долуш болчу нахана а ца веза кура стаг. Баккхийчарна а, кегийчарна а ца веза куьрниг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь кура хилла болчу, дуьнен чохь нахана тӀехь кураллаш йина хилла болуш болчу, дуьнен чохь шаьш массарел лакхара хеташ хилла болуш болчеран, церан хьал муха хир ду, масал далийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يحشر المتكبرون أمثال الذر يوم القيامة». Кхана долчу къематдийнахь хӀора а шен догӀмашца, шен чалхашца дӀахӀоттийначу хенахь, АллахӀ Дала дуьнен чохь кура хилла болуш болу нах, уьш сийсазбеш, нахана шаьш Шайн кортош хьалаайбинера цара, шаьш лакхара хеттера царна. АллахӀ Дала нисса дуьхьал болуш болу бекхам беш, кегий зиндакий санна кегий бийр бу уьш. Кегий зиндакий муха ду вай, зиндакий? И санна кегий бийр бу уьш боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀо, массо а агӀо сийсазалла хир ю царна. Дуьнен чохь жима зиндаг хьан когаш кӀелахь дуй те, зиндагам ца Ӏаш те ас бохуш ма ца лелайо? И тергал деш дац цхьа, и ду дац цхьа, я цхьа ойла еш вац. Хьайн дӀалелаш ву хьан хийла, хьуна хаа ца хууш, хьийша а хьоьжуш лаьтташ ма дай и зиндагаш, кегий зиндагий. Эцу кеппара, эцу маьхьшар майданахь хьагулбина хила болуш болу наха шайна дукха сийсаза хеташ, чот ца еш, хьоьжур бу уьш. АллахӀ Дала иштта кегий бийр бу уьш боху. Йоккха сийсазалла юй. АллахӀ Дала Ӏалашдойла кураллех. Куралло дакъаза баьхна дукха нах. Куралло дакъаза даьккхира уггаре хьалха иблис а. Цхьадолу къинош ду, АллахӀ Дела кхана догӀучу къематдийнахь и къинош летийна хила болуш болчаьрга АллахӀ Дела вистхир воцуш. АллахӀ Дала шайга хӀумма хоттур доцуш цхьадолу къинош ду. Иза шуна билгалдохур ду. Цхьаболу нах бу кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Далла дуьхьал дӀахӀуьттур бу уьш. Цаьргахь хир ду дуьнен чохь летийна даккхий ирча къинош хир ду уьш. И къинош ду уьш. АллахӀ Далла тӀех уьш ца дезар бахьана долуш, АллахӀ Дела вистхир вац цаьрга, барт хоттур бац цаьрга, хӀумма хоьттур дац АллахӀ Дала цаьрга. Дакъаза бевлла хир бу уьш. ХӀунда хоттур дац АллахӀ Дела, хӀунда вистхир вац цаьрга аьлчи, шена гергахь уьш тӀех сийсаза болу дела. Церан даржанаш тӀех лахара долу дела, шена уьш тӀех ца беза дела, цара дуьнен чохь лелийна хила болуш болу белхаш тӀех ирча болу дела, хилла дела, АллахӀ Дала шайга къамел дийр доцуш цхьадолу къинош ду. АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай и царах. Уггаре хьалха уьш муьлхаш бу хьуна аьлчи, дин цӀарах нахана хьалха а бевлла, дин цӀарах. Эцу нахана хьалха а бевлла, эцу нахана бакъ доцуш, бух боцуш, Къуръано, суннато бохучу нийса бӀаьснехьа а долуш, шайн там болу-болчу кепара нахана а, тӀаккха и дин цӀарах а, Делан цӀарах а, элчан цӀарах а нахана къамел динарш бу уьш, хьовсалаш де, мел боккха боху бу хӀара тӀаккха. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, бусалба вежарий, хуу-хуу дӀасаяхьийта а ваьхьар вуй, хуу-хуу дийца а ваьхьар вуй? И хьуна билггал Дала бохий хууш ца хилча, я ваха а вахана, оьрсийн маттара маьӀна даьккхина хила долуш долу цхьа брошюрка тӀе хьа а эцна, Дала хӀара боху аьлла, и аят дӀадийца ваьхьар вуй? Дера ваьхьар вац. Дера ваьхьар вац. И Ӏилма Ӏамош болчара, 10 шара, 20 шара Ӏилма Ӏамош болчара тахана и къамел дечу хенахь, оцу баккхий имамаш, оцу Ӏеламаш нах, хӀокхунна хьо цунна тӀехула долу маьӀнах-м кхеташ вай хьо? ХӀетте оцу Ӏеламаш нах, оцу имамаш хӀун боху а хьаьжча, юха церан кхетам муха бу а хьаьжча бен цуьнан маьӀна даккха ваьхьаш вац, лартӀахь верг. ТӀаккха оьрсийн маттара хьа а эцна, Аллах говорит, аьлла ду, дӀавийцар хаьа, цунах ахь догӀу цхьа нах тила бохь, цхьа нах хӀаллак бохь. Цундела, я элчано боху аьлла, бух бу, бац а ца хууш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадуьйцу ахь. Я хьайгахь долуш долу Ӏилма хьулдина ахьа, иштта хьайна там болчу кепара, хьайн дуьненан маслахьатана, я хьайга хеттарш деш хила волуш волу цхьа хьола дай, цуьнан там бархьама, цуьнан там болчу кепара фатва дели ахь, динехь долуш долу хӀума дийци ахь. Дуьненан цуьнгара цхьа маслахьат даккха воллу хьо, дуьненан хьайна цхьа меттиг баккха воллу хьо, хьалхе яккха воллу хьо, хьо везийта воллу хьо цунна, хьо цуьнга айбийта воллу хьо, цуьнга хьайна цхьа хӀума ялийта воллу хьо. Цуьнан там болчу кепара нагахь санна хьо жоьпаш луш валахь, тӀаккха а юкъа вогӀур ву хьо. АллахӀ Дела иштта болчу дешна бу бохуш нахе АллахӀ Дела вистхир волуш вац. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Шена тӀехь а, шен элчан тӀехь а, шен дин тӀехь а харцо кхолларх. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا». Уьш дуьнен чохь дин цӀарах, тӀаккха Дала, Делан Элчано боху, и дино охьадеана хила долуш долу Делан ахькамаш хьулдина, цигахь дош долу бакъо хьулйина, и бакъо дӀа а ца юьйцуш, кхечун шен дуьненан маслахьатана, я цхьана томанна, цуьнан томехь дерг, я хьайн дуьненан маслахьатана доллуниг дийцина, цуьнан царний шена кӀеззиг йолуш йолу хӀума хьаэцнарг мила валахь, дуьнен бахам, хьалхе, кхидерг, кхидерг. Иза хьаэцнарг, шен маслахьат хьаэцнарг мила валахь, «أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار». Цара хьаэцна хила йолуш йолу хӀума, оцунах безаш, оцунах юуш, оцунах уьш марзо оьцуш балахь, цара юуш ерг цара шайн кийра йогӀуьйтуш ерг жоьжахатин цӀе ю хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Жоьжахатин цӀе хьалалетар ю цара. ولا يكلمهم الله يوم القيامة, я метта тӀедаккхар тхо. Иштта бош болу, дин цӀарах харцо юьйцуш хила бош болу, уьзуш АллахӀ Дела цаьрга вист а хир вац. АллахӀ Дела вист хир вац цаьрга. ولا يزكيهم, я шайн къинош АллахӀ Дала цӀанбийр бац уьш. Къинош цӀанбийр бац бохург ду, АллахӀ Дала гечдийр дац церан къинош. ولهم عذاب أليم, лазош хила долуш долу Ӏазап хир ду царна боху везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Кхечу аятангахь боху: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة. Иштта хила бош болу уьш, дуьненан Делан дин цӀарах шайн дуьненан маслахьаташ дӀанисдеш, дуьненан маслахьатан лелаш хила бош болу уьш, оцуьнан цара схьаоьцу шайна дуьнен чуьра ял схьаоьцу цара. Дуьнен бахьана долуш, дуьненан бахам бахьана долуш, дуьненан маслахьаташ бахьана долуш бира цара и бохам. Царна кхана долчу къематдийнахь шен гергахь цхьа а дакъа а дац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шен гергахь цхьа а дакъа хир дац. ولا يكلمهم الله. АллахӀа боху, ша вист хир вац цаьрга. ولا ينظر إليهم, я къинхетам барца цаьрга хьожур вац ша. ولا يزكيهم, я шайн къиношах цӀанбийр бац ша уьш. Гечдийр дац ша царна. ولهم عذاب أليم, лазош долу Ӏазап хир ду царна боху везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела динна Ӏамош, Ӏама а дина и кхеташ вацахь, дин цӀарах хабарш дийцар кхерам хилар а билгалдолу вай. Бух боцу хила долуш долу хӀумаш дийцар, Далла тӀехь, элчанна тӀехь харцо кхоллар, иза а билгалдолу вай. Хьайн дуьненан маслахьатана а, цхьа хьанех ду, цхьа бахьа ду, цхьа хьола да ду, ваьлча ду, цуьнан маслахьатана, цуьнан подстраивать дан гӀерташ валахь нагахь санна хьо и дин, тӀаккха а хьайн боху цо боккха кхерам бу хьан билгалдолу хьуна. АллахӀ Дела вист хир вац иштта болчаьрга. Цундела милла валахь, хӀуъа далахь, Дала хӀара боху. Со кхеттарг хӀара ду-кх аьлча цхьаьна ваьлла ву, деш хила волуш волу стаг а, цуьнгахь бош болу бахам, цуьнгахь дош долу дарж, цуьнгахь дош долу кхидолу хӀуманах Ӏехавала везаш вац. Ӏелам стаг а иштта хила везаш вац. Цундела дин цӀарах а лелаш хила бош болу нах а иза ша нахана дин дӀадуьйцуш балахь а, Дала, Делан Элчано бохург дӀадийца деза цара. Нагахь санна и дӀадийца шегахь а ницкъ бацахь а, шен бат дӀа а лукхана, тӀаккха истахвала веза иза. Амма Далла тӀехь харцо кхоллар, дин тӀехь харцо кхоллар иза боккха бохам бу иза, ирча бохам бу иза. Вайна дуккха а го и хӀумаш. Ӏамийна хӀума а доцуша, маьӀ-маьӀне дӀа а хӀуьттий, хӀара бохий, и бохий, хьанех си бахарий, гӀо динчо и дийцарий, суна иштта хезнерий бохуша, цхьаьллиг, цхьа а бух боцумаш хьадуьйцу цара. Ӏад Ӏе, юха довла ма дийца динехь доцумаш. Вайна го хи цхьацца голосовойшкахь цхьацца, и бахарий, важа бахар, хӀун дина гинера, гӀенахь гинера, хӀун дина Жабраил-малик деанера, суна кхаъ баьккхинера, хӀун дина. Цхьа а бух боцумаш ду уьш, ма дийца уьш, дӀаса а ма кхийса уьш, кхетта а ма кхетта, хӀара бух боцуш ду я ма хатта, хьан хьайн хьекъалций хаа деза хьуна иштта хӀума. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху бух боцуш долчу хьадисангахь бохуш дан дезаш ду Делан Элчан къамел. АллахӀ Дала Къуръан чохь иштта аьлла, Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина цунна, мазхӀаб дайша иштта аьлла бохуша, мазхӀаб дайша хӀун олу хьожуш, иштта хьадис дезаш ду и дин. ЦӀена хьадис дезаш ду. Мух-мух а цхьа жима гӀеххьа хӀума Ӏама а дина, гӀеххьа хӀума Ӏама а дина, до Ӏаьрбийн маттара цхьа а элп ца хууш хила волуш волу стаг а сецваккха, дукха хӀума ца оьшу. Дукха хӀума ца оьшу шуна. Цхьа эзар Ӏаьрбийн дош Ӏамийна, цхьа саррах жайни Ӏамийна, хьанне балуш боху бу иза. Цундела хьо лоьра тӀе воьдучу хенахь, хьо лоьра тӀе вахале хӀун до ахь? Мичахь яьккхина ву иза, хӀун яьккхина ву иза, цо хьан операцеш йина, цо йина операцеш удачно яри, цуьнан юха я эшна нисделли ца де. Массо а хӀума талла а толлу воьдуш ма ву хьо лоьра тӀе. Лор хиллера аьлла тӀе воьдуш ма вац хьо. Хьан дин кхин коьрта хила дезаш ду-кх, хьайн дин хьаоьцуш верг мила ву? Ахь хӀара бух боцуш дуй ахь соьга дуьйцург алар, эхь дац шуна, со валахь, бух буй хӀокхуьнан? МазхӀаб дайша хӀун боху хьо хьакъехь? Ӏеламнаха хӀун боху хьо хьакъехь? Цхьаъ дуьйцуш-м вара хьо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аьлла бохуш, хьан дуьйцуш ма бух боцуш дуй, мичахь яздина ду, хьан ала, хьан хатта. ТӀаккха ша бух боцуш до, цхьа хьалхе езаш до, цхьа лелаш хила волуш волниг вуй, иза юхавер ву тӀаккха, хӀунда аьлча цуьнан бийца бух бац ша лелочун. О, но, и доцург, эвлаяъ, и некъ ма бу олий, цхьаберш дӀабуьйлабо. Эвлаяъ, шех эвлаяъ, аша хилла ма бац хьуна, эцу Къуръанах, суннатах и тасабеллачул тӀаьхьа бен. Цара массара а дитина къамел ма до хьуна, шайна тӀехь бохуш болчара шайн цӀарах харцонаш дукха юьйцур йолу дела, Къуръано, суннато ца аьлларг шаьш аьлла дац шуна. Баьхний цара? Баьхна, цундела. Мича хьовса боху эцу Делан гергарчу наха вайга? Къуръан чохь, суннат чохь дуй хьовса боху. Мел атта ду иза тӀаккха. Цундела элира бахар бохурш дукха хуьлу. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен динехь харцо йийцарх, бух боцург дийцарх Ӏалаш дойла-кх вай. Цул тӀаьхьа Хьавали ша йохк-эцалла лелочу хенахь а харцдерг дуьйцуш верг. Ша йохк-эцалла лелочу хенахь а харц дуйнаш бууш верг. Ша юхкуш хила йолуш йолу хӀумангахь йолу сакхталлаш хьулйина, и оьцуш верг, Ӏеха а вина цуьнан и йохкар. И цуьнан хьокъехь тӀедогӀучу хьехамехь шен къамел дийр ду вай тахана, вайна юкъехь чӀогӀа даьржина хӀума ду хӀара, къаьсттина а юхкуш хила йолуш йолу хӀумангахь, цуьнгахь йолу сакхталла хьулйина, цуьнгахь долуш долу хӀума къайла а даьккхина, и стаг Ӏеха а вина, цуьнга эца а эцна, цуьнан кочу а йоьллина, тӀап аьлла вара. Къаьсттина машенаш, машенаш юхкучу хенахь уггар чӀогӀа ду хӀара, девнаш имамашна тӀедохьу, имамашна дика хаьа и боху. Уггаре хьалха машен юхкуш хила волуш волчо еш хила йолуш йолу ямартло хӀун ю хьуна аьлча, иза дера ю а, цуьнан дӀахаьхкина, цо бина хила болуш болу некъ юха хьовзабар. И юха хьийзош, и компьютер, и ноутбук хьаэцна, нахана и гӀуллакх деш лелаш верг, цул йоккха ямарт хӀума яц. И ямарт хӀума ю, и хьулъелла, и тӀехьа а озийтина, и цуьнан пробег тӀехьа а яхийтина, и йохка гӀерташ лелаш хила волуш волу иза ямарт хӀума ю. И ямарт нах вайна юкъахь хьаьжна нехан санна боллуш бу. Цундела цунах лаьцна вай дуьйцур ду. АллахӀ Дала элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьокъехь хӀун боху, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала харц лехьа Ӏалаш дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ямартло ярх, ямарт нахах лардойла вай, Ӏалаш дойла вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела реза воцуш белхаш бу уьш. Тахана юхкур ю цо и хӀума. Машен елахь, хӀуъ елахь иза. Делахь цунах беркат деш верг АллахӀ Дела ма вай. Цунах беркат Дала хьуна ца дича пайда буй цунах? АллахӀ Дала хьуна цунах беркат ца дича, тахане кара а деана цунах гайма ахь юзур ю, АллахӀ Дала кхана Ӏуьйранна хьуна яхь йоккха цамгар елча, и ерриге а хӀума йохка езар ю-кх ахь. Массо а дукха нах бу-кх тахана ямартлонца нахана нехан хьакъаш даа а диъ, ямартлонаш йина, харцонаш йина, юха и даьхнаш даа а диъ, АллахӀ Дала шайн цамгарш елла, и даьхни АллахӀ Дала лаххьана шайгара хьадаьккхина дукха нах бу тахана. Цундела АллахӀ Дала шен луъучу кепара лоцуш ма вай, цамгарш йолуш ма ю, цуьнан кийра а болуш бу, цуьнан дегӀ долуш ду, и волуш ву, некъ болуш бу, массо а кхерам болуш бу. Цундела АллахӀ тахана хьокхахь цхьа стаг эгӀавар хи, хьо кӀелхьарваьлла ма вац, АллахӀ ма вон тӀехӀоьттина Ӏаш. АллахӀна гуш ву хьо, хезаш ву хьо, хьан тӀехула-м хьо, хьан даг чохь дош долу нийят хууш Ӏаш ма ву АллахӀ Дела. Цундела АллахӀ вицван мегар дац. Везий-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайн. Ассаламу Ӏалайкум.